Buonasera. Ciro, hai visto dove abbiamo portato il babbuccio? Ringrazio a Dio che chi sta via la bulletta, però pure chi stanno a perdere rimani. Beh, Vito, questi negozi giochi, telefono, PlayStation, Xbox. Scegli che non puoi tu Ciro. Mutande, sono cattivi mutande, stanno in Non ci hai mai fatto niente, sì. Non chi coppa pesante. Sì. Sì, non è un telefono, non l'ha già accattato. Ma valuta lei. Bella iPhone X. Beh, cioè, è proprio bello, cioè, mo, mo Beh, mica proprio male. essere bella è bella, però dimmi non. Ya, perché ti hai fissato con sto coso, mo tu? Ma ci piace l'iPhone X, caro lì, che mo sento, Ma mo perché sento. proprio l'iPhone X? Mo sento, ma ci piace l'iPhone X che mo sento. Ma che ti senti tu? Ma giocato una bulletta tutti X, caro lì, si muove, cioè, Ma capito? che capisci? Piglia raffondati i soldi. Oi ma voglio la PlayStation 4. La PlayStation 4. Bene pure FIFA 18, ma. Ma è all'ultimo, che mazzo Che che qua ci scassiamo in due salotto a pazzare. Eh, la so è la Ma noi PlayStation. teniamo salotto. Non fa niente, Pazzare da cucina. Tu sei. All'ultimo, sentite, la prendiamo! La prendiamo! Ce la mesa, no? Scusate però, cioè, la PlayStation la stavo per comprare io, sono uscito un attimo qua fuori a fare una telefonata. Signor, scusate però, guarda mo che manala, ma che re? Io sto anche per mica. Poi sapete come si dice, signora? Cioè, chi va a Milano perde il divano, chi va a Roma perde la poltrona e chi esce perde la PlayStation. Forse non sono stata chiara. Ora tu scegli un'altra cosa. Senti però, non cominciamo, ma tu, vicino a me non mi dici, capito no? Ne attruio una. Vediamo. Lascia, la, ti ho detto la, buchi di squadra, buchi. Lascia, spezzi dietro e lascia, lascialo, lascia, buchino, la, lascia, la, la, Ma si figuri, ma sette fe, sette fe! Ma si figuri, in un magazzino, io non ho capito, ma la PlayStation sta mangiando sto po'. Ma a me mi Giocate a velle, giocate a velle a morra cinese. Crei, chi è morto cinese? È morto No, a cinese. morra cinese. Che è morra Sasso, cinese? carta, forbici. Ah. Chi vince tre partite, sa vince. Oh là. Ah. Ciro, mo si danno malamente. Si vince mamma, la PlayStation sta porta a casa. Ma fare una atmosfera, ma che musica ci sta, ci sta per sottofondo. Sasso, carta, forbici. Mannaggia, Geppa sonno, mannaggia. Ho vinto. Wow, ma è vero. Ha fatto forbice, ha fatto. Ah, ma che non ti preoccupare, che è forte, che non ti preoccupare. Speriamo. Spera, spera, spera. Sasso, carta, forbici. Sono forte. Questa buona, bro. Non si buona, bro, mi stai proprio dal bene. Ah, poi Ciro, te non ha la possibilità ancora, non ti preoccupare, non ti preoccupare, che la mamma è forte, va, va, lui, lasciala in manica, vai. Ma che? Sasso, carta, forbici. E che significa? Io ci cacciato la PlayStation. Ma io ho la carta. È pulizio do culo. Pigli in giro tutto quanto che sta cessa sfotta ma stasera squarrerò. Sta balorda è pure sotto ma tutte capi la capa io gli straccerò. Che lo già fa vita nanna, giuro che mo che sta fatta. Capo e muro io la sbatterò, sfotta chi vuole essere a me no.